Kuri Bishop Bakebure ikibazo cya mbere tugiye kukubaza ninde muntu uvugwa muri Bibiliya? Yesu. Oya sinarangiza ikibazo. Abo narangiza ikibazo. Ninde muntu uvugwa muri Bibiliya? Ikibazo cya mbere wishe Goliyati. Wishe Goliyati. Icyo nicyo kibazo cya mbere. Wishe Goliyati. Yego. Wishe Goliyati. Amasegonda 20. Utsindwa tuvuga byaye. Ibikira Mariya. Bikira Mariya. Aka kanya ufashe uko ndabivuga gute, uko abantu ubu ngubu dukoresha ibijyanye n'imbuga nkoranyambaga, TikTok, WhatsApp, Facebook, YouTube. Aka kanya ukaba uri umuntu usanzwe uyikoresha, sibyo? Ngiye kubaza akabazo koroshye. Yego. Mu ntumwa za Yesu, sibyo? Muri izo ntumwa uko ari 12, ninde muntu yaba TikTok n'izo mbuga zose ziriho wari kuba yikoresha cyane? Abakunzi ba Bishop Bakebure turabasuje cyane, turabaramukije mwese mukurikira ibiganiro byacu. Ku bantu mwese mwakoze subscribe, namwe bantu mutarakora rwose subscribe mwakanda kuri Bishop Bakebure TV, mukajya mukurikirana ibiganiro byacu tubagezaho. Uyu mwanya rero turi mu karere ka Kamonyi, intara y'Amajyepfo, muri quartier yitwa Kigwene, ndatekereza ari Kigwene, aho tugiye kugenda tuganira n'abantu batandukanye, tubabaza ibibazo bitandukanye, utsindira ifaranga tukarimuhereza rwose nta kibazo. Aka kanya rero tukaba duhuye n'umwari. Amakuru? Amazina yanjye nitwa Bishop Bakebure, nkaba nkora kuri Bishop Bakebure TV. Mwe mwitwa bande? Nanjye nitwa Liliane. Irindi? Ngabire Liliane. Tugusanze aha ngaha muri Kigwene. N'Ikigwene? Yego. Amakuru ya hano bimeze bite? Ni meza? Ubuzima buragenda nta kibazo? Yego. Turakubona rwose uri umwari mwiza ufite fresheri. Ubusanzwe ukora iki? Ntacyo? Izo fresheri ukaba uzikura he? Nta kazi ugira? None se ubaye nk'abantu bambwiye ngo akazi karabuze? Karabuze? Nawe se nta kazi ufite? Nese ntambutse ahantu ubona abantu bari kubaka bakora ibiyede, ntabwo ujya ukora ikiyede? Bakiguha. Ntufite imbaraga se? Ntabwo bakiguha? Kubera iki? Wenda bavuga ko nyiri muto. Uri kiri muto? Oya, icyo nzi cyo umuntu agiye gusaba ikiyede ntabwo bareba imyaka se cyangwa se bareba imbaraga ufite. Na cyane ko wenda nk'umwana ufite imyaka 13 ntabwo bamuha ikiyede, ariko 15 kuzamura birashoboka cyane. Kuri umuhungu. Hanyuma se mu rugo ni hano cyangwa? Hano Kigwene? Yego. Sasa rero ngewe gira utubazo twinshi nyambaza abantu batandukanye duhuye. Mu buzima busanzwe ukunda iki? Nkunda ibirayi. Ibirayi gusa? Nta kindi kintu? None se akabazo k'amatsiko, ari ukuguha ikiro cy'umuceri no kuguha ikiro cy'ibirayi? Natora ibirayi. Ko nzi ko ubwo merutse hano abantu bambwiye ko abantu bakunda umuceri. Oya njye nyine ubwo nkunda ibirayi. Bakunda ibirayi. Okay, ubwo ngiye kukubaza rero hari ibibazo nyambaza bigeze muri 3 ugatsindira amafaranga yawe. Ikibazo cya mbere ngiye kukubaza ni ibibazo byerekeye Bibiliya. Bibiliya urayizi? Usengera he? Mu Gatolika. Sasa rero ngiye kukubaza ibibazo 3 bitsindira ufata amafaranga yawe, sibyo? Nizere ko ufite telefone. Ndayifite. Yego. Kuri Bishop Bakebure ikibazo cya mbere tugiye kukubaza ninde muntu uvugwa muri Bibiliya? Yesu. Oya sinarangiza ikibazo. Abo narangiza ikibazo. Ninde muntu uvuga muri Bibiliya? Ikibazo cya mbere wishe Goliyati.
icyo nicyo kibazo cya mbere. Uwishe Goliath. Yego. Uwishe Goliath. Amasegonda 20. Utsindwa tuvuga. Bikira Mariya. Bikira Mariya. Ikibazo cya kabiri rero. Tugiye kukubaza ikibazo cya kabiri. Muntu umwe za Yesu ko ari 12. Cyangwa abigishwa be 12. Uwamugambaniye nini? Ni Yesu. Icya kabiri nacyo kiragize gute kirananiranye. Tugiye kukubaza ikibazo cya nyuma ari nacyo cyoroshye. Cyoroshye. Imana ijya kurema yahereye kuri inde nande? Yahereye kuri Adamu. Icyo ngicyo ukabura gitsinze. Ima amafaranga yanjye. Utsinzwe ibibazo 2. Amafaranga urayabuze. Nta na make. Ngwe yandi mahirwe. Oya, mama cyera nakoresha. Reka ngubaze ikibazo kindi basi cy'amahirwe yanyuma. Sibyo? None icyo kiroroshye pe kiroroshye. Aka kanya. Ufashe uko ndabivuga gute uko abantu ubu ngubu dukoresha ibijyanye n'imbuga nkoranyambaga TikTok, WhatsApp, Facebook, YouTube. Aka kanya ukaba uri umuntu usanzwe uyikoresha, sibyo? Ngiye kubaza akabazo koroshye. Yego. Muntu umwe za Yesu. Sibyo? Muri izo ntumwa uko ari 12. Ninde muntu yaba TikTok nizo mbuga zose ziriho wari kuba yikoresha cyane? Ntabwo gikomeye. Kiragutsinze? Kiragutsinze. Reka ngukopezeho gatoya buriya nyuma ya kamera turaza kureba uko tubigenza, sibyo? Umuntu wari kuba afite uwo murimo wo gukoresha izo mbuga ni Thomas. Thomas urabizi ko ari we wagendaga utemera byo baramubwiye ngo Yesu yazutse yanga kubyemera. Yahisemo kugira gute kwita yaza kuba ari muri iki gihe abaritabaje iki imbuga nkoranyambaga. Liliane rero turagushimiye cyane. Ugira umunsi mwiza. Nawe. Yego.